Tung Poetry min zaret bu i sung hna usih. I cathiang ka rak rel colh lai. Phungchimtu cauk a ngan pakhatnak a me palinak khan pahnih pathumnak khan ka rak rel pakhatnak ka rak rel ko lai. Pakpalawng lawngte, pakpalawng lawngte, zeizong vialte hi pakpalawng lawngte an si dih ko tiah phungchimtu nih a ti. Minung nih hin nilinh lakah khua an sa i an tuarmi an ṭuanmi rian hi zeidah a miak a hmuh? Chankhat cu an liam, a dang chankhat an hung chuak ve. Sihmanhsehlaw vawlei cu a sining ṭhiamṭhiam in a hmun zungzal ko. Ni cu a chuak i a chuahnak hmun ṭhiamṭhiam cun a tla. Cu a tlaknak ṭhiamṭhiam cun a chuak ṭhan, ai hel lengmang ko. Thli zong chaklei in chaklei an khang, chak nichuahlei nitlaklei an khang. An kir ṭhan i an i tong ṭhan ko. Tiva vialte zong rili chungah an vung luang, sihmanhsehlaw rili cu a khat hlei lo. Zeizong vialte hi thadi le zaangba an si dih ko. Holh in chim khawh hmanh khi an si lo. A ngan 12nak a donghnak kha ka rak rel. Luaimai hi dongh a thiam lo i cawn lengmang zong hi batnak men an si. Hi thil vialte hna hnu ah hin chim awk pakhat te lawnglawng a um. Pathian cu ṭih law a nawlbia kha zul tuah. Zeicahtiah minung cu hi nawlbia hna tuah awkah ca hin pei ser kan si cu. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli tein kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a kan ceih dih lai. Cathiang Bawipa nih thluachuah piak ciami kan dihlak ca kan rel ṭhan tikah a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing caan ah hin chim ka duhmi cu hi phungchimtu cauk hi a ngan 12 tiang um i book study an ti i verse by verse si loin a bia si loin a uk ning ti hin caan tawite chungah van zoh ta ka duhmi si. Cucaah phungchimtu cauk hi mi tampi nih kan theih bantukin a ṭialtu hi Solomon si ko lai ti hi kan zumh i amah a si ko ti hi Bible thiamthiam hna zong nan timi si. Cucaah Solomon cauk kong hi ai phungchimtu cauk kong hi tampi chim ding lo i amah Solomon tuanbia tawitu hi biahmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Solomon cu kan hngalh bantukin David le Bathsheba kan timi Uriah nupi he an neihmi pa a si. Cu Solomon i a u deuh hi David he Bathsheba an sual lio ah ngakchiapa te kha cu a rak thi i kha ngakchiapa te a zawt lio ah khan a pa David cu rawl ul in thla a cam i vutcam ai phul i puanchia ai ai i cuticun thla a cam. Sihmanhsehlaw ngakchiapa te kha a thih tikah David cu ngakchiapa te a thi cang. Ngakchiapa cu ka sin a rak kir kho ti lo. Keimah tu hi amah sin ah a kir ding a kal dingmi ka si ti kha a hngalh tikah David nih a puan kha ai phoih i a tak ai kholh i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah an nu kha kha kan nu na ngaihchia lah. Hi fapa cu Bawipa nih a lak cang caah anih cu kan sin a kir ti lai lo, kanmah tu hi amah sin ah kal dingmi kan si. Lunglawm tein it usih, lunglawm tein khua sa usih a ti i cun nau kha an pawi ṭhan i an hrinmi Solomon a si ti kha Samuel uk nih a ngan 12 ah khan fiang tein kan hmuh. I Solomon hi Israel mi hna lakah siangpahrang a ṭuanmi a pathumnak a si. Saul siangpahrang a dih in David siangpahrang a dih in cu a pa rian a changtu pa a rak si i siangpahrang rianṭuan ai thawk bak hin Solomon a nunnak ai dawh bikmi cu Israel siangpahrang ka ṭuan cang lai a ti bak ah khan Gibeon tlang ah raithawinak a va kal ee ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian rian ka ṭuan cang lai, Khrihfabu ca rian ka ṭuan cang lai, miphun le ram ca rian ka ṭuan cang lai a ti le cangka tein aho sin hmanh ah rian ruahnak a hal lo, a ṭuan ciami senior a ṭuan ciami mifim mithiam mi hna le a hawikom tampi hna sinah ruahnak hal loin Pathian sinah raithawinak ka tuah lai a ti i Pathian sinah bawmh ka hal lai a ti i Gibeon tlang ah a va kai i cuka ah cun Pathian sinah thla a cam ti. Hallelujah! Bible thiamsang hna nih an timi le bang cu thla a cam lawng si loin raithawinak a pek i Bible ah khan cawtum thongkhat raithawinak a pek an ti. Tuak anu Pathian ram ca le Israel mi ram caah rianṭuan hram ai thawk le cangka tein raithawinak a pekmi cu cawtum thongkhat a si a ti. Hihi voikhatnak ah voikhat ah maw a pek ding hnga zong kan hngal lo sihmanhsehlaw Bible thiammi hna nan timi cu nikhat ah cawtum pakhat lengmang in cawtum thongkhat nih Pathian sinah raithawinak a pek a ti. Tuak hmanh u. Pathian rian a ṭuan hlan ah Israel mi hna sinah siangpahrang rian a ṭuan hlan ah hin nikhat ah raithawinak a tuah le voikhat a tuah si ahcun cawtum thongkhat cu ni thongkhat tinak si kum khat ah ni cu thum le ni 60 le ni nga um caah kum thum chung hi Pathian sinah raithawi. raithawinak tuah in Pathian sinah thla cam in a ram le a miphun ca le Bawipa ca nun hmang ding in ai timtuahmi cu si. Hallelujah. U le nau hna, nihin ni ah kan ram ah mi tampi hna Pathian rianṭuan kan thawk tikah, Pathian rianṭuan kan ot tikah zeitindah kan ot? Khrihfa pa in si ko seh, mino upa si ko seh, pastor tiang si ko seh, Bawipa rian kan ṭuan cang lai. Hi Bawipa cu kan mit hmuh khawhmi si lo caah vawlei ah rian kan ṭuanmi cu mit hmuh khawhmi Khrihfabu hi nan si. Cucaah miphun le ram Khrihfabu le sang le veng ca rian kan ṭuan cang lai kan ti tikah hin nangmah le keimah zong zeitindah kan ot ve ning si ti kha tuzing caan ah hin a van in thawmh ka duhmi hna a si. Mi tampi cu Bible sianginn an kai, kum kua kum hra Bible sianginn an kai i tangka tampi dih in sia cawcaw te hna nan theih maw? Tangka tampi dih in chawlava tampi pek in caan tampi pek in hmailei ah Bawipa rian ka ṭuannak ding caah tiin kum tampi harsatnak tuar in Pathian rian a ṭuanmi hna hi Bawipa nih thlua chuah hrimhrim ko hna. Nihin ni ah kan Lairam ah a lar ngaingaimi cu zarhkhat camping kai in thlakhat camping kai in Laizal te i bei i min hmai event event pa lian event pa thawng event pa cung event pa thang ti khen in Lairam ah rian a ṭuanmi kan tam tuk. Hi nih hin Khrihfa nun a hrawh i kan ram nunnak a hrawh i Pathian bia kha hna in a theih bantuk, mang in a man bantuk, aw in a theih bantuk in an vision le an lungummi paoh kha an chim an rel tikah Laimi Khrihfa tampi kan rawk. Hi Pathian bia hi van le vawlei a rawh zong a rawk lo dingmi Pathian bia a si. Pathian bia cu an nung i a ṭhawngmi vainam kap hnih har bantuk in a harmi Pathian bia a si. Mi nunnak kha ruh le thlek te a cheu khotu si a ti. Cucaah cun Paul nih Timote sinah timi cu ka fapa Timote, Pathian bia kha rightly dividing the word of God ṭha tein thleidang thiam law zeitik caan dah a rak chim, zeitik caan ca dah a si, zei bantuk bia dah a si, Pathian kong maw si, thlarau kong maw si, Jesuh Khrih kong maw si, khamhnak kong maw si, sualnak kong maw si, Khrihfa nun dah a si timi kha ṭha tein na thleidan dih hnuah mi na cawnpiak hna lai a ti. Cucaah Solomon zong nih a bawipa rian ṭuan dingin le a miphun ca rian ṭuan dingah kum thum chung hi Pathian sinah thlacamnak in raithawinak a tuah tikah Bawipa nih a chawnh. Hallelujah! Bawipa nih a chawnh i Solomon, ka fapa, zeidah na duhmi si rak ka hal tuah, kan pek lai, a ti. Solomon nih zeiti? Ka pa, hi miphun na hruainak dingah, na rianṭuannak dingah hngalhnak ka chambau ee, a ti. Aw si maw? Cuti si ahcun nangmah le na innchungkhur khar caah rumnak, minthannak, minṭhatnak zeihmanh la ka hal lo. Na miphun hna ca la ka hal caah Solomon hngalhnak fimnak lawng si hlah seh mu, rumnak kan chap ti. Hallelujah! Rumnak lawng si lo zeiti, nun saunak zong kan chap chih ti, cun upatnak zong kan chap ti. Hallelujah! Pathian a ṭha tuk ee. Cucaah cun nan hngalh khawh lo leng tiang in Pathian sinah thla nan cam tikah nan hngalh khawh lo leng tiang Thlarau nih an bawmhnak te Rom pariat 26 chungah kan hmuhmi cu si. Lungtak tein Pathian sinah thla kan cam i Pathian kan nawl si ahcun Bawipa nih hin kan duhmi si lo dakaw kan herhmi le kan ca ṭhami a kan pek cu ka fale hna. Dawtmi u le nau hna, Pathian sinah thla kan cam tikah hin amah sunparnak ding caah le ram le miphun le Khrihfabu a damnak ding si ahcun kha vialte nak khalong si loin kanmah ca kan herhmi le a ṭhami zong Bawipa nih a kan pek tawn. Cucu Solomon nunnak kan hmuhmi a si. Solomon cu ai lawm tuk i fimnak lawng si lo, rumnak he upatnak he chansaunak he a pekmi pa cu cu a si. Sihmanhsehlaw Solomon zong minung a si ve tikah taksa a nun ve tikah kum 40 siangpahrang a ṭuan i cu ahcun mi tampi kha a ram tampi kha a uk hna. A ram tampi chung a rumnak in a khat chin lengmang tikah a donghnak ahcun zeiti siangpahrang ukhatnak a ngan hlei kan rel tikah Solomon cu a tarnu ah Pathian he an i ṭhen. A tawinak cun Pathian nih a huat, Pathian nih a kaltak. Zei ruangah raithawinak a rak tuah, Pathian sinah thla a rak cam ko nain miphun dang Pathian a bia lomi nupi kha a ṭhit lengmang hna tikah khan a inn chungah khan nupi 700 le mirum siangpahrang fanu midawh timi miphun dang rammi 300 kha nupi ai ṭhit hna ti, nupi 1000. Cu a nupi hna nih cun Bawipa lung kha an tlin ti lo caah cu a tarnu ah cun amah cu Pathian nih a hlawt i amah a ṭuan ti lo hnuah Solomon a fale chan ah Israel ram zong kha ṭhen hnih ah ai ṭhen ee ti kha kan hmuh. Mah ca cun Solomon cu Pathian nih a rak dawt tuk, thluachuah a rak pek tuk nain a chan cheu chung kha vawleicung nuamhnak le vawleicung duhnak in taksa duhnak kan ti lai ti Vawlei in a kal tikah Pathian a philh cang, nuamnak in a khah cang tikah cuticun Solomon cu Pathian a hlawt i a ram ai cheu dih a ter hnu ah ihkhun cu ih hnu kan ti lai. A lung a fim ciammam i Pathian sinah nolhnolh thlak in ngaihthiam hal in a nun kha a him ṭhan tikah hi phungchimtu cauk hi a ṭialmi a si. Cucu van timi cu keimah Solomon hi Jerusalem khua ah siangpahrang ka rak ṭuan lio ah khan ka rak ṭuan bal e ti. Cu ka rak ṭuan lio ka hmuh ka tonmi vialte cu kan chim tuan hna man lai a ti i a lunglennak le a ngaihchiatnak le zei kan ti la Pathian nih a kaltak cang hnu ah backslider a tluk chiat cang hnu ah zeitluk in dah minung tlu chiami ṭih a nun i zeitluk in dah a tlu chiami nun ah hin vansannak le lungretheihnak le ngaihchiatnak a khah ti kha Solomon nih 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 mi vialte nih kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiah hi phungchimtu cauk hi bia kan chim tuan hna lai ee tiah kan timi cu si. Cucaah cun a timi cu zeidah a si? Solomon nih cun keimah le keimah biahalnak kai tuah i nunnak hi zeidah a si ee tiah ka ti. Ti cu nunnak cu Pathian tel loin nunnak kan timi cu harnak le buainak lawngte a si i Khrih tel lo cun zeihmanh lo hi an rak si ko ee. Pokpalawng lawngte vanity, pokpalawng lawngte santlai lo lawngte an si timi hi Solomon nih cun ka ti ee ti kha voi 30 le voi riat bak hi Bible ca chung phungchimtu tak sung an ṭial. Khrih tal lo cun vawlei cung rumnak le minthannak nai zeihmanh santlaih lo zia. Vawlei cung ah a fim bikmi Solomon, vawlei cung ah a rum bikmi Solomon, vawlei cung ah a ṭhawng bikmi keimah hlan ah Jerusalem vawlei cung ah hin siangpahrang a rak ṭuanmi vialte hna lakah keimah tluk in ai nuammi nung lo ti. Keimah tluk lunglawmnak rak hmumi zong nung bal lo ti. Cu pa nih cun Khrih tal lo nun hi ṭih a nun zia le harsat a va si zia le backslider nu tolmi Khrihfa nun hi ṭih a nun ni ah hi Solomon nih ralrin a kan pekmi a si. Cu kong cu tuzing caan ah tawi tein chim ka duh. Mah cu Solomon nih Bawipa tal lo in nunnak inn chungkhur khar cu ṭih a nung tuk, buainak lawngte a si ti. Sihmanhsehlaw Khrih he tlonleng ṭi ahcun dawtnak a um i cu dawtnak nih cun daihnak a chuahpi i cu daihnak nih cun lawmhnak a chuahpi ti. Hallelujah! Cu bantuk inn chungkhur khar cu Paul zong na rak timi cu zei si? Khamhnak cu zumhnak na rak ra i zumhnak cu theihnak na rak ra i cu theihnak kan timi cu Khrih kong thawngṭha chimnak na si a ti. Cucaah khamhnak nih cun lawmhnak a chuahpi i lawmhnak nih cun thazaang kha a hin i cu thazaang cu kan teinak si ti. Hallelujah! Sihmanhsehlaw cu teinak cu Bawipa ta si ti. Hallelujah! Bawipa a ai fiang cangmi hna nih cun mu an hmuhmi thluachuahnak, an neihmi thluachuahnak, an rumnak, an fim an thiamnak vialte hna hi Bawipa thawngin ka hmuhmi sin ti cu. Bawipa dawtnak a thei lomi tampi nih cun ka telephone, ka inn, ka lo, ka motor ka, ka dum, ka ar inn an ti cu. Bawipa a theimi nih cun ti kha vialte khamnak kan comi lawmhnak le thazaang nih a hrinmi teinak thluachuahnak cu Bawipa ta si an ti. Kha cucaah cun Solomon zong nih Khrih tel lo cun minung kan nunnak kha zeihmanh santlai lo lawngte a si. Cucaah cun minung nih kan nun chungah kan tuahmi kan ṭuanmi vialte hna hi miaknak zeihmanh um lo. Bawipa caah kan tuahmi lawnglawng hi a hmunmi si i Bawipa nih a tuahmi lawnglawng a hmunmi si ee. Cucaah cun rian na ṭuan tikah si lo maw? Korin kuat khat a ngan hlei nga me 58 chungah cu zeitindah ti Bawipa ca rian nan ṭuan tikah teimak tein dingfel tein fek tein dir u law Bawipa ca khan teimak tein ṭuan ko u tiah a ti. Timote kuat khat a ngan pali hme pasarihnak ah taksa lei in kan cawlcanghnak, taksa lei in kan cawnmi, taksa lei in kan ṭuanmi vialte hna hi kan nun chung ca cun an ṭhahnem tuk e ti, an hlawk tuk ko e ti. Sihmanhsehlaw dongh ni an nei, an lo tlau ti. Sihmanhsehlaw thlarau lei in Bawipa caah kan cawlcanghnak, kan thlacamnak, kan pekchanhnak, amah kan thangṭhatnak, kan laamnak, hla kan hruainak, kan tuahsermi vialte hna hi kan nun chungah lawmhnak phurtu le kan nun chungah thluachuahnak phurtu lawng si loin kan thih hnu zungzal nunnak laksawng ca tiang ṭhahnem in si ti. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Bawipa thangṭhat hi a ṭha tuk ee. Bawipa bia tu kan rak si a sunglawi tuk ee. Hi Malaysia khua le ram ah Muslim ram ah ti khua khat mi hna, tlang khat mi hna, peng khat mi hna, zalong tein Bawipa kan thangṭhat khawh a sunglawi tuk ee. Hi tu ka Bawipa dawtnak si cu. Cucaah Pathian a ṭhatnak kha nanmah tein va tep cio hmanh u a ti. Pathian ṭhatnak kha kanmah tein kan te lo si ahcun a sunlawi ning le a dawtnak a zaangfahnak kha kan theithiam lai lo. Malaysia an rak ra cio, kan rak ra cio, refugee cio cio kan ti men lai. Restaurant ah an ṭuan kan ṭuan cio, weiza dawh an thiam cio kan thiam cio. Aircon cu an thiam cio kan thiam cio kan ti men lai aw. Hi vialte hna zong hi Bawipa thawng in a si tiah thluachuah a rel thiammi caah cun nun chung lunglawmhnak lawng si loin thih hnu zungzal nunnak ca tiah ṭhahnemmi si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha a ngan pakhatnak ka rak rel kha ti. Vawlei cung thilri vialte hna kan zoh tuan hna lai. Ni cu a chuak le a tla, a chuak le a tla. Thli cu an hrang, an kir, an hrang, an kir, an i lengmang. Anmah lila an chuak. Tiva zong an luang thluahmah i rili an phan. Cu rili cun tikhu a kai ruahpi a sur ṭhan. Zeihmanh hi pokpalong lawng te an si. Vawleicung kan nunnak hi ka zoh lengmang tikah holh in chim khawh lomi zeihmanh a si lomi thedi le zaangba lawng te an si a ti. Cucaah cun phungchimtu nih fiang tein ka hmuhmi cu vawleicung kan nun chungah hin kan tuahmi vialte hna hi a hmun dingmi an um lo zia fiang tein ka hmuh ee ti. Johan cakuat a ngan pakhat palina khan vawlei le a chung thilri hna hi tlaihchan hlah u. Vawlei le a chung thilri hna hi an lo cuahmah cang. Minung nih an duhmi hna le minung nih an tlaihchanmi kan hmuh khawhmi thilri vialte hna hi an lo dih te lai ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin kan taksa kan pumsa canak cha cu mu kan thlarau ca pakhat dah chia hna usih. Zungzal kan nunnak ding caah Khrih nih a kan khamhnak, ni nih a hmu kho, a thei kho, a cawlcang kho kan sinak a kan petu thluachuahnak a ngeitu caah hin pakhatnak chia hna sih ti kha Solomon nih a duhmi cu a si. A tangah van ṭial ṭhanmi cu a ngan pahnihnak ah timi cu rian a ngan pipi kha ka lim ti. Keimah cu inn kai sak kha Solomon a rumnak mu inn ṭha ṭha kai sak na dum ṭha ṭha kai tuah i titoihnak vialte ka tuah hna. Salnu salpa kha kai chiah hna i cu sal hna nih cun hla an ka sak piak i Jerusalem khua rak ummi vialte hna lakah khan a ngan bikmi, a ṭhawng bikmi, a rum bikmi ka rak si natein cu vialte hna zong cu ka van ruah ṭhan tikah khin kha vialte ka rak tuahmi kha pokpalawng lawng te si ti. Siangpahrang a rak ṭuan lio khan a lung rak fim ve lo cu. A tluk ṭhan cang caah kha vawlei nuamhnak kha nuam tuk a rak hmuh ve cang cu. Pangpar dum na inn le lo na motor ka na nupi thongkhat na hlasatu na a neihmi vialte kha lawm tuk a rak i ruah. Sihmanhsehlaw a tar hnu ah Pathian dawtnak a theih ṭhan tikah cun kha vialte Pathian thei lo in a rak tlenlemi vialte kha lilawng te si nannih zong van na ralring ve ti ka na neihmi chaw lo ah sui le ngun inn le lo khan maw rak i lawm citcet lai ci mu kha vialte na kha a lo dingmi pakpalawng lawng te an si kha vialte na kha nan na ralrin ding a si tiah a van ti ṭhanmi cu rethei le zaangba in Salomo mi tangah a ṭuanmi hna hi an nun chung poah cu an tuahmi thil paoh nih hin lungfahnak le lungretheihnak dah ti lo cu zeihmanh a pekmi hna an um lo. Minung nih kan tuah kan ṭuanmi vialte hna hi Bawipa tel lo cun a donghnak ah cun lungretheihnak ngaihchiatnak mi thicaknak lawng te a si. Zei ruangah a bun lomi ke si cu motor ka kan na cawk le kanmah thihnak an si tawn, motorcycle kan na cawk le kanmah thihnak an si tawn, sathil arva saṭil na hlap phut kan ka ti, sathil arva kan na zuat kan ti le kan ruak hak tu men an si te kha. Cucaah cun vawlei hi thil le zaangba men a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, na ṭuanmi na tuahmi cungah khan Bawipa nih a tuahmi lawnglawng a hmun ko ti kha na ruah lai i cu Pathian kha na thangṭhat lo in Pathian kha nai bochan lo cun zeihmanh santlai lo ee a ti. A pathumnak ah a van timi zeitindah ti zeizong vialte nih hin anmah nan caan te nan um ti. Thih caan a um, nun caan a um, ni caan a um, ṭah caan a um, cin caan a um i phawi caan a um a ti. Cu vialte cu anmah nan caan te nan um i kanmah hna zong hi kanmah le kan caan kan sining te khan Pathian nih a rak kan ser ko ti. Sihmanhsehlaw kan rak hngalthiam lo ti. Bawipa nih ṭuan khawhnak thazaang an rak kan pek le um lai. Nehemiah tahchunhnak ka chim si ahcun prayer worship a kan hruaitu vialte hna kha a zungzal in a kan hruai kho lai lo. Bawipa nih hruai khawhnak caan an pek lio caan te um. Cu caan te kha Bawipa ca hmang ko ti kha si. Khrihfa upa kan ṭuan zungzal kho lai lo. Pathian rian nih kan ṭuan zungzal kho lai lo. Ṭuan khawhnak ding ca Bawipa nih caan ṭha hmun ṭha rak kan ser piak lio caan te um. Cu caan chung te khan Bawipa ca kan si khawh tawk in kan ti khawh tawk in hin ṭuan ding Bawipa nih kan fialmi kan si. Cu ca cheuhra cheukhat pek kong ah siseh, thawhlawm pek kong ah siseh, zeizong vialte kong ah siseh, kan pek khawh ding in Bawipa nih lahkhah ṭuan khawhnak a kan pek lio ah chawlova kan neih lio kan pek lo ahcun an hnu cun pek khawh lo caan kan phan caan um te lai. Cucu a ngan paruk pasarih a van ṭial i ka rel ṭhan te lai. Cucaah vawlei cung hi thadi zaangba men a si ko caah hin ka hmuh khawhmi cu ti nun hi zeihmanh santlai lo. Nun hi zeihmanh san a tlai lo i kha lio khan rak thi ning law zeitindah ka um hnga ti ka ruat tawn ee ti. Mah ca cun hika zawn ah vawlei ah hin thadi zaangba nak lawng te Khrih tel lo cun a si caah khan a thi hlan lo a piangthar lomi cu ka ti lai cu ti. A tar hnu a lung a fim caah khan Pathian dawtnak hi rak thei hlah ning law mah tipi hin rak thi ko ning law Cu nak cha cun a nungmi nak cha cun a thimi khan ṭha deuh i cu a thimi nak hmanh cun vawlei ah a rak chuak bal lomi, vawlei harsatnak zong a tuar bal lomi, vawlei mui zong a hmu rih lo hmanh kha mi van ṭha deuh an si a ti. Cucaah a chim duhmi cu kan nun chung caan tawi tiah Pathian dawtnak a thei lomi, Khrih zaangfahnak le vel a co lomi, khamhnak a co lomi hna hi vawlei cung van chia bikmi an si ti. Mithi mi nak zong mi van chia deuh an si i vawlei cung ah chuak rih lomi nak zong mi van chia deuh kha an si ti. Cucaah cun na nun chung hrimhrim ah hin Bawipa dawtnak kha na theih hau ee ti kha Solomon a kan cahtak mi cu si ko. Cucaah a tang a van timi cu a ngan panganak le palinak ah van timi cu cucaah cun rian kha na ṭuanmi kha zei bantuk chaw le va na neih zongah zei bantukin na rum zongah khan kai za cang ti khan na nei lai lo ti kai za cang ti khan na nei lai lo na ṭuan deuh deuh lai. Nan boss te nih khan an zarhpini hong ṭuan ko nikhat ah zakhat kan pek mi kha zarhpini cu zan kan pek lai an ti lai cu. Eh nin voi khat te cu pum lo ko ning nan ti lai zan hi hmunak ding cu nan ṭuan men lai. Khat te kan hak ko nak kan ti lai cu ti. Khrih dawtnak thei lo ahcun kan ṭuan ko kan dam ko kan mah le kap kan zoh peng si ahcun kha tik khan Satan hlannak chungah lut in Bawipa he hlat lengmang nak a fawi tuk caah khan na kawl lengmang zongah na ṭuan lengmang zongah na neih lengmang zong kai za ko ti khan na nei lai lo ee ti. Cucaah cun ka dawtmi ka fale hna, Bawipa thangṭhat dingah hin a nungmi Pathian na biak khawhnak ding caah le a nungmi Pathian he na pehtlaih khawhnak dingah cun ralring tein um lai tiah ngan pangan ah a kan cawnpiak. Zeitindah a ti? Timhtuahnak ngei loin biakinn ah va panh hlah a ti. Timhtuah ruah setsai loin biakamnak zong va tuah hlah law timhtuahnak ngei loin biakinn ah va kal hlah a ti. A van timi cu biaknak in na kal ah khin ralring tein vum. Cuka hmun ah cun zeidah ka cawn lai i zeidah ka tuah lai i zeidah ka ṭuan lai timi kha va ruat law a hmaanmi raithawinak le a hmaan lomi raithawinak zong kha thleidan zia va thiam ti Bawipa na sunpar tuk ko seh. Nihin ah mi tampi nih Bawipa cu kan thangṭhat cio ko, Bawipa cu kan piak cio ko, thawhlawm cu kan pek cio ko kan ti men lai. Sihmanhsehlaw kan tuahmi kan ṭuanmi hi mu Bawipa nih a cohlang maw cohlang lo ti biapi tuk mi si. Bawipa nih cu chunglei a zohmi si. Cu ruangah Paul nih a rak timi hna cu Pathian cu nan ṭanh taktak. Pathian cu nan duh taktak. Asinain nan ṭanh ning le nan zumh ning palh ṭanh a si tiah a rak ti hna kha. Cucaah cun Pathian kan pekchanhmi, nihin ni ah Bawipa kan thangṭhatmi, nihin ni ah Bawipa sinah kan cawlcanghnak vialte hna hi minung lei zuamnak salah ti ka Solomon a kan duh piakmi cu si. Zoh kan chim hna lai ti. Saul siangpahrang pa kha ti Samuel uk ni na an hleinga chung kan mu raithawinak nawlngaihnak kha sorry nawlngaihnak cu raithawinak nakin a ṭha deuh ka duh deuh ti ti kha Samuel uk ni na an hleinga kul ni na khan nawlngaihnak hi raithawinak ka duh deuh a ti. Cu ca biakinn chungah prayer worship zong kan hruai ko lai thawngṭha ka chim zong a au bangin ka au ko lai ti. Cun thil tampi biakinn chungah hin raithawinak he Pathian biaknak ka tuah peng ko lai. Sihmanhsehlaw ka thinlung chungah khan te te nawlngeihnak um lo ahcun Pathian ṭihnak um lo ahcun a nawlzulnak um lo ahcun kha vialte kha Bawipa nih zeihmanh santlai lo si ti. Pakhatnak ah Pathian kha kan ṭih i a nawlbia kan ngaih kan zulh hnu lawnglawng ah khan thangṭhatnak va tuah ding cu si. Hallelujah. Cucaah cun Solomon zong nih thangṭhatnak raithawinak rak tuahmi kha Pathian a rak ṭih i a pa David nih ro a ruahmi vialte a rak zumh ruangah khan Pathian sinah raithawinak a rak tuah. Sihmanhsehlaw zumlotu nupi tam tuk a ṭhit ruangah khan amah kha a pialmi a si. Zeitluk dah Solomon a rumnak kong kha an rak chim ṭhan te lai. Cucaah cun Saul sinah khan a ti ko cu na khan Amalek mi kha na va doh hna lai i tuu siseh minung siseh saṭhil siseh kha khua Asur khua mi vialte kha Amalek mi vialte kha na va thah dih hna lai ti. Zei ruang ah dah an dihlak na thah dih hna lai ti si ahcun Exodus an ngan hei sari kan zoh si ahcun Israel mi hna kha Moses nih a rak hruai lio hna ah khan Hawihlan cem ah Israel mi a rak thattu hna le rak dotu kha Amalek mi an si cu. Israel mi Egypt ram an rak chuah i Thessalon an rak ra i mah kha i Relisan an tan hnu ah a voikhatnak bik ah mi nu umnak an rak phak i a rak thattu hna le a rak dotu hna kha Amalek mi an si. Mah kha Bawipa nih a philhpiak hna. Abraham sinah bia rak kammi kha thluachuah an petu cu keimah nih thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an sertu cu ka ser ve hna lai tiah Pathian nih bia rak kam cang kha. Cucaah cun Amalek mi kha an minung cu chim la an tuu le an meheh le an saram vialte zong kha nang va thah dih hna lai tiah zei kan ti lai kammi ram an luh hnu khan Amalek kha va do hna la va that dih hna ti ko. Cucaah Pathian nih rulchamnak hi ṭih a nung. Bawipa hi doh hlah usih. Bawipa hi nawl hi ngai ko tu hna usih. Bawipa hi ki ko tu hna usih. Pathian cu a ṭha ti phun in mual ṭhatnak lei lawng kan ruah si cun Bawipa he mei kangh mi Pathian a si. Hnahchuakmi Pathian a si dakaw. Japan ah thawhlawm fang nga te na pek i fangkhat te na pek i na hong rat i thla na cam i hla na sak i Bawipa na thangṭhat mi kha ai lawm tuk. Zarhpini ah nikhat ah zanga zarhpini ah zanga caan na va ṭuan i cheuhra cheukhat zakhat na pekmi nakin a biakinn thiang chungah lungthin dihlak in na thangṭhat mi kha Bawipa ai lawm. Bawipa hi kan le kan ahcun mu a sunglawi tuk. Bawipa hi ṭih ko hna usih. Zei ruangah Abimelech min Israel mi mi cu an rak doh hmasat caan ah cun va that dih hna ti cu an saṭhil le arpa cu va zuat hna lo ti. Saul nih a ngai ve lo ti. A va kal a kak siangpahrang pa kha nun an van tlaih. Cu thau thau le tu thau thau le me thau thau na kha a van put le amah nih cun ral ka tei le bawipa ka thangṭhat lai ti phun ai ruah ve cu. A rian lo pi kha Saul nih ṭuan ai tim cu. Bawipa nih va that ina timi kha ngai ti lo cu. Khatai ngo cu Pathian le kha ka pek ve ko ti cu. Mah kha palh kan timi peknak pek an dik lomi a nung lomi raithawinak a nung lomi pekchanhnak kan timi Bawipa nih a cohlan lomi cu a si. Cucaah cun biakinn na va kal tikah khan Bawipa duhnak hi zeidah a si? Pulput cungin an chimmi thawngṭha in maw, asilole hlathiang an sakmi in maw, asiloah thla an camnak in maw, nangmah nih kha thleidan zia na thiam lai in. Cucaah cun biakinn na kal hlan ah khan timhtuahnak kan ti na nei lai. Kan chim ahcun a tam tuk a sau tuk caah kan lanhtak lai. Cucaah cun Pathian thangṭhatnak ah timhtuahnak nei lo pin na um i Bawipa biaknak ding caah an hin cu pum ko nih pum hlah usih ti bantuk sawsawh in an hin cu an nih rak ra lai ti bantuk sawsawh na um si ahcun a donghnak a lungre thei nan tlak lai i na lungre theih deuhdeuh paoh le mangchia na manh deuhdeuh lai ti. Nihin ni a zumtu tampi mang manh ni kan um cang hi kan lungre thei tuk le Malaysia cu ti palik kan ṭih hna zei kan ti la damiah kan ṭaih hna kan nih hna voi khat kan hong le ko ka hin CRC tangah khin mi kan hngak hna le kan nu nih ka phone aa tlaih le phone tikah tina an van chon dah tlaih hna cu a chot lio bak ah an van chuh put ko CRC tangah khin an tlik pi le kan ar ko cu tluk in damiah kan ṭih hna mifir kan ṭih hna ka mun ah zuan le kan ti lungre thei kan cu caah cun hin ni mu Bawipa lo cu lungre theinak si vansannak a si cu kan lungre thei kan van si le mangchia kan man deuh deuh lai ti cu lawng si lo Solomon nih a rum tuk ning ah hin kum khat ah sui hi talent 666 a hmu i sui talent pakhat hi kg 25 a si. Talent zaruk cu kg 25 in karh tuah. Cu vialte cu kum khat ah hin a hmuhmi si. Kum 40 siangpahrang a ṭuan i kum 40 siangpahrang a ṭuan chung zeizat dah sui a neih lai? Kan nih cu tumbul hme kan nei ti lo te, thi cu van chim lo te, kha hi tluk in harsa mi kan si. Cucaah cu Solomon nih na sifah ahcun na lungre thei lai mangchia na man lai. Na rum zongah khan zeihmanh na miaknak um lo. Hawikom na nei lai, cawm dingmi na nei lai, zohkhenhtu ding na nei deuhdeuh lai. Zeihmanh khi miak men thei lo ee. Ti. Mah ca cun hi vawlei ah hin kan hong luh tikah khan taklawng kan rak chuah bantuk khan taklawng kan kir ṭhan lai ee a ti. A ngan pasarihnak ah minung hi a dingmi pakhat hmanh an um lo, a sualmi lawngte an si, cucaah an thi dih lai. Rom chungah Paul nih timi cu sual man cu thihnak a si. Ne nih a thi lo dingmi kan um lo. Cucaah cun mi nih he te rian a ṭuan i ai awk hmuh ding ca a si ko, sihmanhsehlaw ka za cang ti cu a ngei hlei fawn lo. Vawlei cung nunnak ah hin cu tluk in Solomon a rummi hmanh nih cun kai za cang ti hi um lo ee a ti. Cucaah cun voikhat i nikhat i rawl an eimi Solomon te ti changvut a dipmi rial 60, a changvut sawsawh rial 30, changvut rial 90, kanmah le holh cun ṭin 90 kan ti lai maw? Maw cucu voikhat rawl an ei Solomon te eimi si. Cawtum catmi pahra, cawtum sawsawh pakul 30, mah cun tuu zakhat, sakhi le sazuk le nengpi le ar chim loin a ti. Solomon te dawng i voikhat an eimi rawl cu cu vialte cu si. Tu zakhat na cu tam ning ti, cawtum 30 na cu tam ning ti. Cu tluk a rummi Solomon nih cun vawlei hi tlaihchan ti hlah u. Vawlei hi misual lawngte kan si, kan thi dih cang lai hi. Sual man thihnak ing dingmi lawngte kan si hi. Cu caah cun ralring tein um ko law Pathian nih na ca an tinhpiakmi hi amah lawnglawng nih hngalh ti. Cucu hngal ding in Pathian zong nih khan an chim fawn lai lo ti. Nangmah tu kha ralring tein umnak ding kha biapi tuk mi si a ti. Cucaah cun minung cu thi ding lawngte kan si. Cu kan thihnak caan cu ahohmanh nih a tawi zong a tawiter kho lo i a sau zong a sauter kho lo e ti. A ngan pakua me hlei nak ah cu thihnak kan timi nih cun ram nih a awhmi va bantuk, sur nih a khuhmi nga bantukin chikkhet lo pi kan nunnak ah vanchiatnak cu an tlak ve ko lai e ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ah mi tampi Malaysia kan theih si lo maw? Zani nakin a ruak pa zeizat dah kan phuah cang hna? Motor accident nakin motorcycle accident nakin e ani nu kha a thi e ani pa kha thi zia tu zing kan hmu ko tung kan ti. Vawlei kan nunnak caan hi mu caan tawi te che khat ca lawng a si. Cu ca cu a nunnak aho man nih a tawi zong a tawiter kho lai lo i a sau zong kha a sauter kho lai lo. Job nih zeitindah ti Job 33 chungah thihnak thlan chungin a luat kho dingmi minung pakhat hmanh an um lo ti. Salm cauk chung zong fiang te kan hmuh. Zeitindah ti nan nunnak caan hna cu nan cauk hna cu rel piak nan si cang i Bawipa nih cauk chungah nan nunnak ni thla cu ṭha tein ri khial tla ṭial dih cang a ti. Ne ne nangmah le keimah kan thi kan nunnak ding le vawlei kan rak sernak ding kong hi Bible ah tling tein aa ṭial cang. Pakhat nu mangmannak si lo, pakhat nu thupuannak si lo. April thla Indianapolis Bawipa nih a hrawh lai. Bible ah um lo. Mi nih an thupuannak an si lo, mi nih an mangmannak an si lo. Pathian bia an si. Pathian bia an si. Nangmah na nunnak kha Bawipa kut chung um ti nunnak thaw a neitu cu Pathian a si caah a nunnak kha a duh tik paoh zongah a dihter kho lo i a duh a sau zong sauter kho lo ti kan thi kan nunnak hi Bawipa kut a ummi kan si. Kha vialte kha Bawipa nih hngalhter an duh hna lo ti an hngalhter tir cu Paul nih Efesa ngan pahnih chungah ṭialmi zeidah ti van kar le vawlei kar a ummi thlarau thur thurmi thlarau sual ṭhalo nih khan an nunnak a rian a ṭuan hna i ṭhatlonak lam a hruai tawn hna ti cucaah mang a manhtermi hna an nawn hui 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 kha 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 ti bantuk pawl a chimtermi hna khi Pathian a ṭhawngmi thlarau si loin van le vawlei karlak a ummi cu thlarau thur nih cun an nunnak rian a ṭuan ti cucu Paul i fiang tein Bible nak an cawnpiak Paul bia man a zumh deuh la keimah bia Ni nih ka chimmi Bible ca ma si maw ka mang ma si ca ka rel ni ma si dah ti kha thleidan zia na thiam lai biaknak ning kal tik zong ti zong a kan ca chim si cu ca cu nangmah le keimah kan nunnak cu kan chuah hlan in na cauk chung na rak ṭial dih cang hna ee ti kanmah nunnak lawng si lo dawtmi lunam ha lautu vialte zeitik ah dah lautu peng si lai i zeitik ah dah lautu timi hna ai thok lai i zeitik ah dah lautu mi vialte an tlau dih lai ti zong khi miphun pakhat i an sining zong khi a ṭial dih ti lamkaltu ngan hlei sari mi kulur kharel hmanh u miphun hna an sining dihlak hmanh kha Pathian nih cun a cauk chung a rak khum dih cang ti hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu miphun kan timi cu minung nih kan thleidanmi si. Nunnak thaw a kan pekmi pakhat a si. Hallelujah. Thlarau pakhat, zumnak pakhat, Pathian pakhat ah dirmi kan si. Cucu Bible cawnpiaknak si ti. Cu ruangah cun pei nihin ni ah hin nan sinah hmunkhat te kan rak ra i nan sinah tete kan rak khan khawh i nan sinah lawmnak bia kan rak chim khawhmi hi thlarau ah pakhat, zumnak ah pakhat, Pathian a biami kan si ruangah a si. Lautu cucaah cun i ralring tuah u, nan nan caan hi a lai tukmi si caah nan thihnak ding khoika hmun ah dah nan thih lai? Salomo zeitik caan ah dah nan thih lai? Zei bantuk in dah thih lai? Nan hngal lo. Rak nih a mi fa bantukin sur nih a khuhmi nga bantukin cu vanchiatnak nih cun na nunnak kha a uk te tikah cun zeihmanh chim ding kha na nei lai lo ti dawtmi u le nau hna. Cucaah a tawinak in ka chim si ahcun minung kan nunnak hi Bawipa kut ummi si. Ahohmanh kan tawiter kho lo, kan sauter kho lo. Nikhat ah cun a ti na mit kha a maw lai i lam vialte kha mui dih te lai e ti ngan 12 nak ah mu. Cun leidip ah sermi kan si, leidip ah kan kir ṭhan lai ti. Mah hlan ah cun leidip na kir hlan ah cun zeitindah na um lai? Sanseh thawng hmanh khi na theih lo caan um te lai ti ko Bible nih dawk kan ti cu. Nihin nih kan mit hmuh khawhmi, kan hna theih khawhmi, kan holh khawhmi, kan cawlcangh khawh rihmi hi Pathian dawtnak ve le zaangfahnak ruang lawnglawng dawk a si. Nangmah le keimah kan dam rihmi hi Bawipa nih zeidah a kan duh? Zeidah kan duh piakmi si? Ni na Bawipa thangṭhatnak kan rak ratmi hi Bawipa nih zeidah kan timh piakmi si ti tuzing caan a dawtmi u le nau kan theih fian ding ka duh cang. Sanseh thawng man a theih lo caan um ti lai ti cu cucaah kan hna zong ruah lo pi chiat kho tuk ko si. Kan kut kan ke hi ruah lo pin a kiak kho lo ko kan si cu. Cu vanchiatnak cu zeitik ah khoika ah zei bantuk in na cungah tlun kha hngalh a si lo ee ti. Cucaah donghnak bik ka rak rel bik zeitindah ti minung nih a rian minung nih a tuah dingmi cu pakhat lawnglawng si. Pathian kha ṭih seh law a nawlbia kha zul seh. Zei ruangah a tuahmi thil vialte kha Bawipa nih bia ceih lai caah kei cu ka tarnu ka lung a fim i kha ṭhatlonak vialte ka rak tuahmi kha ka let kho ti lo ee. Cu ca cun nang cu hi thawngṭha na theih ni thawk in mu ṭhatnak tu kha vai zuam law Bawipa nih bia kan ceih lai ti kha va philh hrimhrim hlah ting. Minung minung ti hi voi sawm ni le voi ko bak an Pathian kutchuak kan sinak le Pathian ṭih dingmi kan sinak le zeitluk in dah Pathian hmai ralring a nung dingmi kan sinak kong hi hi phungchimtu cauk sun voi sawm li bak an leidip in sermenmi kan si. Leidip ah kan kir ṭhan lai. Kanmah nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo ti. A donghnak bik ah cun zeitindah a ti? Na hman ciami na caan vialte le a luan ciami na caan vialte kha na ruah ṭhan lai i na innchungkhar khal caah Pathian ca cu rih seh. Na fa caah, na nupi caah, na fale caah, na unau caah, na chungkhar caah, na khua na ram caah a luan ciami na caan na hmanmi vialte hna le na nunnak hna kha na ruah ṭhan dih hna lai i a ti. Ṭhatnak in kar hlan kha nai zuam cang lai. Ṭhatnak na tuahmi kha a let in tuah khawh i zuam. Cu ṭhatnak cu kan tuah lengmang si ahcun a donghnak ah zeiti Bawipa nih laksawng a kan pek te ko lai ti ṭhatnak tuah khan ngol hlah usih ti kha a kan cawnpiak mi si. Khrih tel loin vawlei hi harsatnak le nun retheihnak le vansannak lawng te a si. Cucaah cun na nun rihmi caan chung te hin Bawipa kha ṭih law nawl kha zul ko te. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu dawtmi u le nau hna, hi kan taksa pumpawcawmnak ding caah hin zeitluk in dah caan kan pek i zeitluk in dah rian hang kan ṭuan i zeitluk in dah vawlei ah hin nun hi kan hman, cucu Solomon nih a kan cawnpiakmi cu a si ko. Sihmanhsehlaw hi kan taksa pum hi ni khat khat ah a dong lai. Dawt u le nau hna, doctor te nih sabawi te nih nan chimmi cu hi kan tin hi hi kan tin hi kan taksa le kan thlarau nunnak ai ṭhen bak ahcun na li lawnglawng daih in ti nungak pawl tinsen si ai tluk mi nan um maw? Hi na tin caah na li lawng a daihmi ca tinsen si 25 man na na cawk maw? Hi kan tin in na li lawng a dai ti. Mu cu ahcun a sen a rang a dum kan thuk na kan ṭamh hna ti. Kha kan sam hi niruk lawng a dai ti. Kan nunnak a dih bak in kan sam hi niruk ah pong dih. Tlangval pawl ziar nai thuk in ai kirter lem mi na sam kha niruk lawng dawh dai cu. Tlangval thu chiam le nungak thu chiam kong se mai a ṭial le ka van chim ta la. Na mitlang kha na vai sui le ti cu. Mulsan si kha na vai thuk le ti cu. Kha zei maw ngai na vai chok le nangmah ka hlawhhlang na si kha nai hngal maw? Kha bantuk ai ṭammi ka hlawhhlang na si ti Bible nih aw. Mitlang sui ṭha maw? Ṭha ko lai. Mulsan si tuk ṭha maw? Ṭha ko. Sihmanhsehlaw luan tuk i tuah kha Bawipa na duh lo. Hallelujah. Nu nan si suai u ṭha maw? Sihmanhsehlaw luan tuk in mi thla bantuk la kan dik si lo. Ṭhitum puai a cheu ka cam mi tlau ti le man ṭam hna le kan lau tawn ti. Tlangval cheukhat pawl zong ti Laitlang nan um lio khan cooker kha nan thei ko lo maw? Cooker uasan ah kan ban an nger ti. Tlangval thu chia mi che ka cha cooker uasan an ban an nger. Uico hen nak cik cik ta kan ngo na ban noi ti. Bawng bi zu zu bawng bi an duh lo na azal tam mi pi ka lei da khup dia azal um mi mo. An na ruk lama kha mei te ka hi nang chi dan an thai le ka zal an san ti. Tlangval thu chia pawl. Kana pawl tlangval nih an len na cun voi nih an len na cun kan nu le pawl nan mei tek thau lai. Mei tek kan lak lai khua kan zuk lai nan thlai ko lai. Sau deuh thlakhat hrawng na len na cun na fanu zong kan tlau colh lai. Mah ta cun nungak thlu chia le tlangval thlu chia ṭi tuk mi si. Mah ta cun vawlei kan nun chung te hin kan sam hi na ruk lawng ta ko a nge daih ti cu kan tin hi na li te lawng a daih e ti. Cun thlakhat a ro ahcun hi kan tit le kan ruh hi ai ṭhen dih i leidip ah tang dih i a ti. Ni 60 a tlin ahcun minung zeihmanh a um ti lo e. U le nau hna, ne nia kan taksa pum ni 60 te lawng a daihmi kan taksa pum caah angki ṭha ṭha bawngbi ṭha ṭha kan zalh hi kan sam ni ruk te lawng a daihmi caah ungsi ṭha ṭha lotion na nei ti sampu man a man fak tak me ti hrawng ti kan si cio na si cio cu ka chim duhmi cu Bible nih a rak kan cawnpiak an rak si caah Solomon nih a rak ton tuk cang caah Solomon mirum le bal nih cun a lotion zeizat man dah si nga ti ko mah ta cu ka fale hna a rak ra dingmi a rak chuak dingmi minung hna Pathian a zummi hna vawlei ah Pathian nih amah muisam keng a sermi hna Pathian thangṭhat ding a sermi minung hna hi ka bia rak ngai tu law hi ka bia rak ngai tu law Solomon tarpa Jerusalem ah siangpahrang a rak ṭuanmi ka si ee. Hi ca kan kuatmi hna ṭha tein rak thei u ti. A thi lai ah Bawipa dawtnak a thei. A nun chung kum 40 chung siangpahrang a ṭuan lio Pathian dawtnak a thei ti lo i a ram ah buainak a chuak i a ram vialte na ṭhen dihnak a si. Cu tikah a ngaichih a rem kho ti maw? Rem kho ti la. Asinain a thlarau cu khamh si ko lai. Dawtmi u le nau hna, kan thlarau khamhnak ca ding lawng Bawipa nih a kan sianh lo dakaw. Kan thlarau zong zungzal nunnak a khamh i kan taksa zong nih a rian ṭuan i kan mur kan ka kan lei kan dal kan neihchia zong hi Bawipa ca pek ding Bawipa nih a kan duhmi si. Thlarau tlau pakhat nih vawlei cung chaw lo na caw kho lo ti kho. Mipa pakhat nih vawlei hi a pumpin co hmanh sehlaw a nunnak a sungpung cu zeidah santlai lai ti. Mah pa nih khan Ka lo hi a kau tuk ka facang tampi ka zun cang lai i ka khin rawl bu ka sak lai, fangvui ka chiah lai, kawhra ka chiah lai, fatun ka chiah lai, ka khin facang ci pini ka chiah lai. A tuak ta nih ai nuam tuk. Mah lio vancung zeitin ti? Maw mihrut pa, mihrut pa, minung nih vawlei co dih selaw nunnak sung selaw zei ṭhathnemnak a ti kha. Cucaah cun kan thlarau pakhat te hi vawlei cung chaw le va sui lung in cawk kho lomi a si. Cucaah ka khamhnak thawngṭha, ka dawtnak thawngṭha, ka zaangfahnak thawngṭha kong hi ka khamh ciami hna nih nan chim lo ahcun lung te ka kauter lai tinak a si. Dawtmi u le nau hna, ni nih kan murka kan chim kho lai lo. Kan tuahsernak in kan chim khawh lo zongah thla kan camnak in hika hmun ah pakhat le pakhat thazaang peknak in hlasak ṭinak in Bawipa thangṭhat ding ah kan duhmi si. Nan pangpar zoh tu ai hemi a rangmi a hringmi si. Hmunkhat te an van um tik cun ai dawh tuk cu ti. Angki rang, angki hring, angki dum, angki sen kan van ruk dah kan dawh tuk ti. Bawipa nih a kan pekmi talent cio in Bawipa nih a kan pekmi kan thiamnak cio te kha rak chuah i hmunkhat te Bawipa thangṭhat ding kha duh tuk ruangah Hebrew cakuat pahra chung zeitindah ti mi nih cun ngol man na si lo kan nih cun ngol hlah usih. I forh chin lengmang ko hna usih. Bawipa sinah i pum le thangṭhat kha ngol hlah usih. Peknak in rian ṭuan usih, thlacamnak in rian ṭuan usih, Bawipa kha thangṭhatnak in hlorh usih law sunparnak pe usih law a hmai ah cun kun usih ti kha Paul zong nih rak ti kha. Cucaah dawtmi unau hna, kan taksa ni 60 te lo a daihmi caah hi tluk in kan retheih kan ṭuan man hi zeihmanh santlai lo kaw kan thlarau zungzal nunnak ding caah i timtuah cang hna usih. Bawipa nih bia kan ceih lai. Kan tuah dingmi pakhat te lawng a um. Bawipa kha ṭih law a nawlbia kha zul ko cang ti kha Solomon nih a kan cahmi si. Tuzing caan ah vawlei cung caan tawite kan nun chungah kan mit a hmuh lio, kan hna a theih lio, kan kut kan ke a cangh khawh lio ah hin kan ti khawh tawk cio in Bawipa ram caah hmang khotu kan si khawh nakhnga a bia tlamtling lopi kan theih kan phuanmi Bawipa tu nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.